Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आयज जेजूचें कोश्ट मर्ण आमी जिवन नियाळ्ळां. शुक्रार जेजूच्या कोश्टा मरणाचो शुक्रार जेजूचें भोगनाड केलें, पूण जेजून आपखुशेन तें सोंसलें मनशाच्या मनशां खातीर, मनशांक स्वर्ग उक्तो करचे. थोडे म्हणटाले ताचे दुस्मान, आतां देवान दाखय जेजू देव, जेजू पदव्या ताचे शीस रावताले तो देंवता ना. आतां सगले सोनवाराक आमी रावता तो जिबोन जालोलो ताचो उगडास करून आनी ताच्या जिवनपणाचो फूड सॅटरडे ओगेपणान सारपाचो रावपाक जेजूच्या जिवनपणाक. जेजू जिबोन जावन सगल्यांक जिवीत दिलें, मेलेल्यांक जिवनपण दिलें आनी जेजू मेलो, मेलेल्या मदीं देंवलो. आदांव हे सगळीं मेलेली आहा तितल्यांक वचून मेवलो. ताका सांगलें बरोबर सोदे दोनूच 40ूच दिसान आपूण स्वर्ग उक्तो करता आनी तुमकां सगल्यांक स्वर्गार व्हरता. हे ती खुशालकाय आमकां आमी म्हणपाक जाय, जय जय जेजू, जिबोन जालेलो जेजू. आमी Thanks and glory to Almighty God for blessing us with this beautiful day. Yesterday, we participated in the passion and death of our Lord Jesus Christ. And today, we celebrate the Holy Saturday. During the earthly ministry of Jesus, Jesus told his apostle and disciple that he will be condemned, he will suffer, he will die, and on the third day he will rise again. With this belief, we are celebrating the Holy Saturday. Holy Saturday means a great silence. Holy Saturday can be divided into two parts. Firstly, on this day we wait. We wait for the Lord that He will be resurrected, and by His resurrection, we all will be blessed, will be strengthened by His Holy Spirit. Secondly, during this Holy Saturday, we are reflecting on our life. As we are waiting, we are reflecting on our life, on the call we have received from the Lord, how to reply to this call, how to respond to this call, and thus to be His true witnesses wherever we are. May the Lord bless us all.